Республикӑра туберкулезпа кӗрешес енӗпе ҫулсеренех уйӑхлӑх иртет. Ҫак кунсенче унӑн ӗҫӗ вӗҫленчӗ. Республикӑри туберкулезпа кӗрешекен диспансерта «Пурнӑҫӑн шурӑ чечекӗ» ятлӑ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Унта Чӑваш Енри тӗрлӗ больницӑсем хутшӑннӑ. Кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗ – Канашри тӗп район больници. «Пурнӑҫӑн шурӑ чечекӗ» конкурса хутшӑнакансем ҫулсеренех йышланаҫҫӗ. Вӗсен ал ӗҫӗсемпе агитаци плакачӗсем, сочиненисемпе видеороликсем хатӗрлесе тӑратмалла. Канашри тӗп больница ҫакӑнта 2006-мӗш ҫултанпах хутшӑнать. Юлашки 3 ҫулта вӗсем малти вырӑнсене йышӑнма тытӑннӑ. Больницӑн тӗп фтизиатрӗ Лидия Алексеева пӗлтернӗ тӑрӑх, «Пурнӑҫӑн шурӑ чечекӗ» конкурса пӗчӗккисенчен пуҫласа ваттисем таранах хӑйсен ӗҫӗсене тӑратма тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗн кӑна ӑсталаман-ши вӗсем? Ҫак япаласене кӑларса утмаҫҫӗ канашсем, пӗлтӗр уҫнӑ музейра упраҫҫӗ. Шкулта вара ҫыраҫҫӗ ачасем хушшинче диктантсем, сочиненисем ҫыраҫҫӗ, рефератсем ҫыраҫҫӗ, поделкисене тунӑ чухне хутшӑнаҫҫӗ. Ват ҫыннисем вӗсем вӑт акӑшсем туса кӑлараҫҫӗ. Пурне те туберкулеза хирӗҫ кӗрешмелли майӗпеле. Елена Николаева Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Пӗршенертен. Вӑл ҫулсеренех агитаци плакачӗсем йӗркелет. Малтан компьютерпа текста пичетлет, унтан сӑнӳкерчӗк хатӗрлет. Кайран вара ҫак ӗҫсене кун ҫути кӑтартать. Туберкулез хӑрушлӑхӗ пирки пӗчӗкренех вӗрентнин усси питӗ пысӑк. Лидия Алексеева пӗлтернӗ тӑрӑх, Канаш районӗнчи 10 ҫул хушшинчи кӑтартусемпе танлаштарсан 2015-мӗш ҫулта чирлекенсен йышӗ 3 хут чакнӑ. Сывату тухӑҫлӑхне те 10 хут ӳстернӗ. Хӑрушӑ ҫак чирпе вилекенсен шучӗ вара 10 хут чакнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.